spend my nights out in ballroom. Liquor was the only love I've known. But you rescued me from reaching for the bottom. Y ahora en Today han decidido, they have decided, de venir delante de cada uno de ustedes, to come before every single one of you, y más importante, more importantly, delante de Dios. Before God. Then the rib which the Lord had taken from the man, he made unto a woman, and he brought her to the man, and Adam said, this is now bone of my bones and flesh of my flesh. She shall be called woman, because she was taken out of the man. 24, therefore a man shall leave his father and mother and be joined to his wife, and they shall become one flesh. El pacto delante de Dios, the covenant before God. La primera mención del pacto matrimonial o del matrimonio en las escrituras se encuentra en el capítulo del reino. Cuando te casas, when you get married, y obtienes un préstamo, and you have and you receive a loan. Alquilas una casa o firmas un documento. You buy a house or you sign a document. Estás entrando en un tipo de pacto. You are coming into some type of covenant. Un acuerdo en que ambas partes se hacen ciertas promesas, el uno y el otro. Where both parts, both of you, have now made promises to one another. It is a promise. Es una promesa. En términos bíblicos, in terms that are biblical, un pacto entre Dios y las personas is a covenant between God and the people. Tiene un significado, un gran significado. It has a great significance. Forma la base, it forms the foundation de cómo Dios interactúa, how God interacts con las personas, with the people. In other words, in otras palabras, tú le dices a Dios, you tell God, we have made a covenant with you. Hemos hecho un pacto contigo. La puerta está abierta, the door is open, para que tú nos hables, so that you can speak to us, para que tú nos corrijas, so that you can correct us, para que podamos ser la pareja que tú quieras que nosotros seamos, that we can be the couple that you want us to be. Arise, you go to God. Vas al Señor. Pides que Él entre. You ask Him to come. Que Él se encargue, that He come. Si hay un carácter en ti, if there is a character in you, que Dios tiene que cambiar, that God needs to change, Dios lo va a hacer. God's going to do it. El momento, the moment, que tú te rindes delante de Él, that you surrender your life before Him. Marriage is beautiful. El matrimonio es hermoso. Pero Dios también lo usa. God also uses it. Para hacer que el hombre y la mujer, that the man and the woman, truly become men and women of God. Que ciertamente se hagan hombres y mujeres de Dios. This is going to be a forever thing, so get ready. Whatever it is that you two like, walk together, hand in hand. Caminen juntos, de manos. And he says, those 18, Genesis 2, verse 18, again, una vez más. Y dijo Jehová Dios, no es bueno que el hombre esté solo, le haré ayuda idónea para él. Es que los hijos que nuestro Dios concede a los matrimonios sean criados en las cosas de Dios. Another thing that is fundamental is that the children that God has given to you, be raised up in the things of the Lord. It all starts with the parents, todo comienza con los padres. Jose in Kenya, I tell you today, les digo a hoy, be wise, sean sabios, prudentes, in the way you lead your children, en la manera que guían a sus hijos. God has given you great responsibility. Dios les ha dado una gran responsabilidad. An opportunity to lead generations by the wisdom that you carry. La oportunidad de guiar a generaciones con la sabiduría que tiene. Todos sus hijos, all of your children, van a crecer un día y van a ser hombres y mujeres.
They will grow to be men and women. Un día serán padres y madres. One day they will be fathers and mothers. And someday, un día serán abuelos. They will be grandparents. And they will remember, se recordarán las palabras, the words that you spoke unto them. Que ustedes compartieron con ellos. La sabiduría, the wisdom that you gave them. Que ustedes les den. So in este tiempo, in this time, it's a beautiful time. Es un tiempo hermoso. Because you're at a time, it's en un tiempo, where you can give, donde pueden dar. Where there's some that will listen, and maybe some that won't. Unos que van a escuchar, y otros que quizás no. But es un tiempo, it is a time, que Dios les ha dado, that God has given, to be able to do just that. De ser es, be people of wisdom, ser personas de sabiduría. As you give men de casarse. Este paso que han tomado hoy, the step that you have taken today, is a reflection, es una reflexión, of a decision, de una decisión, that not only impacts you, que no solo impacta a ti, but impacts those around you, pero impacta a los que están alrededor de ustedes. José y Kenia, las aras significan y representan todas las pertenencias de cada uno. Y ahora las comparten entre sí. What the coins signify is what belongs to you, your belongings, and how that you're going to share. Okay. So from this day on, whether you're a Seahawk fan or anything, whoever you may be, you will be sharing the same jersey. Praise the Lord. Okay. So I'm going to pass this to you. And repeat these words, y repite estas palabras, as you hand them over to her. Con estas aves, compartiré todo lo que soy y todo lo que tengo contigo. Ahora, no, con estas aves, compartiré todo lo que soy y todo lo que tengo. Contigo. Ahora le voy a pedir a los padrinos de la Biblia que pasen aquí. ¡Wow! Esa sí es una Biblia. Ese es un ladrillo. Praise the Lord. ¡Wow! La palabra de Dios, the word of God. That's a big Bible. Amen. What a blessing. Qué bendición. Amen. I don't think I've ever seen a Bible that big and that heavy. La Biblia, the Bible, signifies que se les han dado este matrimonio. Es el base, it is the base, es la fundación, it is the foundation of today, de ahora, de este matrimonio. Es la palabra de Dios que no solo tendrás, sino que necesitas. It is the word of God that not only has what you need, sino que lo más importante, what's most important, that it will bring direction to your lives, traerá dirección a sus vidas. Serán exitosos, you will be successful por lo que eres, for what you are. Una pareja, a couple, que tiene la Biblia como base, that has the Bible as a foundation. Y con esta base, with this base, tu unidad siempre estará, your unity will always be. I will tell you, yo les diré, en tiempos difíciles, en difficult times, vengan a la palabra. When you don't understand, vengan a la palabra. Cuando vengan los tiempos difíciles, vayan a la palabra, tú no entiendes, vengan a la palabra. When difficult times come to the word, God speaks, Dios habla. And it is through his word, it's a través de su palabra, that he will bring confirmation, él traerá confirmación a sus vidas. Never forget que se les olvide que aquí están las respuestas. Here are the answers. Amen. Amen. Ahora les vamos a ayudar.
And it signifies those familias con nuevos sueños, with new dreams, and with their values to get super honors. Qué hermoso, how beautiful. The representation, la representación. Y ustedes dos, and also your families. To have and to hold from this day forward. For better, for worse, for rich, for poor, in sickness or in health. To love and to share till death do you part. Do you, Kenya, take Jose to be your wedded husband, to have and to hold from this day forward, for better, for worse, for richer, for poor, in sickness or in health, to love and to cherish, till death do you part. Que se vuelve cada vez más dulce a lo largo de los años, that it becomes sweeter in the length of time. Repeat this word with me. Con este anillo, te doy como muestra de mi amor. Sello mis votos. Y con toda mi posesión terrenal. Terrenal. Te doy todo lo que tengo. Y todo lo que soy con amor y alegría. Ya se sellaron los votos. No turning back. Con este anillo, te doy como muestra de mi amor. Sello mis votos. Y con toda mi posesión terrenal, te doy todo lo que tengo, todo lo que soy, con amor y alegría. Padre, levantamos a José, a Kenia delante de ti. Ahora, Padre, han hecho un pacto delante de ti. They have made a covenant before you. And we ask, my God, te pedimos que tú los bendigas, that you bless them, that you be with them, que estés con ellos, that you walk before them, y que tú, that it be you, el que los rondee, that surround them. Today, publicly, han dicho, they have said, y han hecho un pacto de abrir a covenant before you, delante de ti. Y te pedimos, if we ask, Lord, que seas tú en todo lo que hagan, that it be you in the midst of everything that they do. Today we just bless them, Lord, in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Nos bendecimos en el nombre del Padre, del Hijo, y del Espíritu Santo. Amen. I now, a minister of the gospel, in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit, hoy ministro del Evangelio en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo, under the power vested in me in the state of Washington, en la autoridad de Sebado en el estado de Washington.
I pronounce you husband and wife. Los declaro marido y mujer. Jose and Kenia, Sandoval. Si quieres comer iguana, yo se las voy a agarrar. Si quieres comer iguana, yo se las voy a agarrar. Ese aplauso que se escuche fuerte para los novios. Me pasaba rogándole a María reformada, parte de mi vida, pero ella se hacía de roga, de roga, de roga, y me volvía a lastimar, a lastimar, a lastimar mi corazón que la quería. Me animé a... Fuerte aplauso que se escuche por ahí, por favor. Mi primer amor. Mi amor incondicional. Para esa gran mujer. Para ti, mamá. Por eso quiero decirte lo mucho que te...
ese fuerte aplauso que se escuche, por favor. Sé que no soy el príncipe que soñaste. A ver, ahorita invitamos a los papás de los novios. Te invito a volver. Los novios en la pista, por favor. Hazme tu modo. Para ti, así. Roxana Leal con Diseñame. Arturo Hernández. Y José Pina Sandoval con José Sandoval. Todo lo que te guste, diséñame. Que yo autorizaré cualquier ajuste. Quítame o ponme lo que quieras. Te doy mi esencia y mi verdad para que saldes tus quimeras. Felicidad, diséñame los besos que sellen el pasaporte para llegar al mundo donde yo quiero llevarte. Acórtame o alárgame las alas, anida y vuela siempre junto a mí. Que yo no necesito más bengalas si tu luz va junto a mí. Capricho, pon en mi voz el te amo que jamás nadie te ha dicho. Acórtame o alárgame las alas, respeta solamente al corazón, que ahí ya hay un altar donde tú vives, donde nace mi canción. Fuerte para los papás y los novios. A ver, a bailar con sus hijos, Kayla, Kaylani, Sanaía, Aisla, Anastasia, Anaya, Hasley, Ashley. Y pasen a la pista ahorita los hijos. It's like I took my home right out of my chest, wrapped it all up in a little pink dress, painted the most beautiful smile in the world, topped it all off with brown hair and curls. Did he make my baby girl? I felt a love I never knew I would find. It's like I took my heart right out of my chest, wrapped it all up in a little pink dress, painted the most beautiful smile in the world, topped it all off with brown hair and curls. My baby girl. And you, wherever you go, you'll always be my baby girl.
Ese aplauso que se escuche por ahí fuerte. Dripped on her dress. Won't leave the house if her hair is a mess. You should see her dancing when she thinks she's alone. The snap she sends me from her mom's phone. And I've made so many mistakes in my life. I did one thing right, my baby girl. Ese aplauso que se escuche fuerte por aquí. Arrímense, arrímense a la pista, los hijos por ahí, no les dé pena ahorita aquí. Ese aplauso para que se animen. Bueno, pues por ahí el fuerte el aplauso para todos allí los que se animaron a bailar. A ver ese aplauso que se escuche fuerte para los novios aquí para que se animen a bailar ahorita. Used to spend my nights at the ballroom. Like your love to get me high.
¡Que viene la bola! ¡Ahí viene la bola! ¡Y bájale, bájale! ¡Duro, caliente, 50! ¡Uy, uy, uy, uy!
Pasen los años, esa amistad sigue creciendo cada día más. Y por ser un cuñado, un hermano, un hijo, un padre, un abuelo auténtico, que por todos los cambios y buenas decisiones que has venido haciendo en tu vida, en los que la familia está orgullosa de ti. Tercer página. Yo digo. Y por todo eso le damos gracias a Dios de estar contigo este día muy especial, ya que vas a empezar una nueva fase de la vida al lado de Kenia, tu esposa, que es una gran mujer, para que este retiro jamás la abandones. Ámala, cuídala y dale fortaleza y tu mano misericordiosa para salir adelante en cada prueba de la vida que se le presente. Amén. Gracias. Un aplauso. Por favor. Un fuerte aplauso aquí. Love me in Kenya. Thank you guys, and I love you guys, and we appreciate everything, everybody's effort, work, everybody that showed up. We love you guys. Ese aplauso que se escuche fuerte para Love aquí. No, I just want to thank each and one of you for being here. You guys have all been a part of our story. You guys have been with us along the way, and you guys each hold a very good place in our hearts. And I just thank you guys for being here. Thank you. Esto es todo, el aplauso por todo. Por los hijos, por la familia, por las madres, por todo. Los hijos que vendrán. Yo los espero. Ok, más Max. You're as sweet as strawberry.
because you have food. It wants to be your best friend. You know that it has the source of together with a life that is good. Love and unwavering connection. Thank you for showing me patience, relieving my insecurities with kindness. Thank you for keeping me warm when things get too heavy. Thank you for supporting me and hearing me. Thank you for loving me and teaching me how to love me too. I got to be your partner in creating a life together to always support your dreams, inspirations, and to be faithful to your daughter. I give you my heart and my soul. I love you for all that you in this life. And yeah. I vow to stay forward to love you. Jesus, me. It's a Oh, yeah.